Nyob zoo nawb, nyob rau cov phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no ces peb tuaj ua ib qho mov rau cov niam tsev tuaj thov Vajtswv ces peb tuaj ua ib qho mov rau lawv noj no. Peb tab tom los txhem cov taum no thiab yuav muab ua coj mus rau lawv noj su nawb. No ces ho los muab thaij me ntsis rau cov phooj ywg sawv daws tau saib thiab. No ces lawv ho tuaj muaj qhov kev kawm niam tsev ces cov niam tsev ho tuaj kawm Vaj Kub ces peb ho ua ib qho su rau lawv noj. Taum no ces yog taum Hmoob na. No yog taum Hmoob ces kuv cog na yom. Txhem cov no thiab coj los ua. Ntsis no rov qab thaij ntxiv rau nej saib nawb. No ces rau dej tim no ces yuav ua mov. Peb Hmoob lub neej ces peb tseem ua qhov cub li no na. Hmoob lub neej mas yeej tseem tso tsis tau tseg li na. No yog tus tub xeeb ntxwv thiab no yog tus niam tais. Peb los txhem taum thiab peb yuav los ua mov na. No, peb los ua ntses no na, ua ntses ua su thiab. Taum tag ces los ua ntses thiab, ua ntses ua peb yam na. Coj koj, coj plhawv koj tsam zoo noj na, coj plhawv koj. Ntxhib ntxhib. Yog. Pluag tsis pluag hais plhawv ntses, pluag tsis pluag los tsis noj plhawv li. Thiab me nab. Tus koj nrog tsij. Looj koj cov tsij koj los mus tso tub. Lub tsij tawg rau koj lawm, tus ntawm koj puab. Tsij tawg ntsuab xiam. Tsis muaj lauj, muaj lub loj loj tom no. Koj tso ntses los sis tso tsi? Tso phiab me yog los tso quav. Quav tso koj. Tau pog nyeej. Thiab cov no nws qab zog na, tsis tshua muaj ntxhiab npaum txhua yam. Ntses kub mus kuv nyiam noj, ntses qav kuv tsis nyiam noj. Ntses qav, ntses qav tsis npliag. Ntshai lam tuag xwb. Tsawg tus, tsib tus, rau tus xwb sub. Ntses loj na, cov ntses loj nyob rau peb sab ntawm Nyab Laj sab qab teb no ces cov ntses no ces ib kis lus no nws yog 60 txhiab los sis 65 txhiab nyiaj Nyab Laj ntawd na. Cov koj ua koj thaum ua koj tuaj mas nkag qhov ncauj qhov ntsis tas. Cov koj twb txiav tas xwb ne, cov hauv phiab ka. Thaij me ntsis li no rau sawv daws tau saib na, ib pliag peb ua si ces peb mam rov qab thaij ntxiv rau saib na. Thaij li no kom nyob nyob thaum twg thiaj tau saib. Thaij video no los kuj yog ib qho zoo muab thaij rau sawv daws tau saib thiab, yus thaij kom yus pom yus thiab ces thiaj tau saib na. Ib tug maum no niam na. Peb lub tsu loj loj no, tsu loj li no. Cov ib tug maum no niam, ib tug no ces cub no thiaj txaus noj na. Peb ua mov na, hnub no ces niam tais Vam thiab no ces yog kuv tus nus tus dab laug na, tus dab laug hos tus pem no ces yog muab hais los ces yog cov tub xeeb ntxwv lawm thiab. Peb ua mov ces lawv ho Lawv ho muab cov thaj no ua khoom plig pub rau peb noj ua si thiab no na. Peb ua su rau cov niam tsev noj ces lawv ho muab cov thaj no rau peb noj ua si thiab no na. Ces kuj muaj ntau yam ces lawv kuj muab peb lub thaj no rau peb noj thiab, nrog peb noj thaj ke na. Noj thaj ke. Mov no rov qab tau ua mov lawm no na, kub tshav tshaj plaws na. Ces tuaj ua mov ces kub li no, ntaiv tshaj plaws na. Lawv kom lom zem kawg na. Tuaj kawm ces coob npaum li no na. Qhia ces xib fwb. Tus qhia no ces yog niam xib fwb nyob rau peb pawg ntseeg xwb na. Nws muaj lub siab ntev ces nws kuj tuaj qhia cov niam tsev kawm li no thiab. Hnub no ces lawv kuj muaj peb leeg tuaj kawm nyob rau no thiab. Coob kawm, tab tom ua kawm na, lawv muaj peb leeg no. Qhov puag ta es peb los ua mov ntawd ces peb los ua mov rau cov niam tsev uas lawv tuaj kawm no noj na. Qhov puag ta kuv thaij thaij tias peb ua mov ntawd. Tsam no cov niam tsev tab tom los sau ntawv ua kev ua si na, kev ua si. Xyov sau ntawv no ne, ib tug lub nrab qaum muaj ib daim ntawv ne. No lawv ua si lom zem kawg na. Niam xib fwb yog tus zaum pem na, ces niam xib fwb nyob rau hauv peb pawg ntseeg no nws yog ib tug muaj lub siab ntev thiab nws muaj kev kawm paub siab thiab nws txaus siab hlo los qhia cov niam tsev nyob rau peb pawg ntseeg no na. Niam xib fwb yog ib tug neeg muaj lub siab ntev na, nws qhia Vajtswv txoj lus rau cov niam tsev nyob rau lub pawg ntseeg no. Tsam no ces lawv kawm Vaj Lug Kub tag ces lawv los ua si me ntsis li no. Ib tug sau rau ntawm ib tug nrab qaum na, mas lawv zoo siab tshaj plaws. Ib tug sau hais tias qhuas ib tug zoo nkauj no na, lawv sau li ntawd no na. Lawv los ua si lom zem kawg. Niam xib fwb yog tus sawv pem no na. Ua tsam no lawv ua lom zem kawg. Thaij kev lom zem. Ib ke ua mov ces ib ke ho los saib lawv thiab. Ho los saib lawv ces niam tsev kawm ua si ces kuv ho thaij ua zaub mov thiab thaij cov niam tsev tib si ua ke li na. Tus pem mas tus phooj ywg ntawd yus ib sab los sau ib daim ntawv coj mus lo rau tus tod mas tus tod tsis paub li no na. Mas tsam no nws los nyeem tsab ntawv ntawd mas tsab ntawv ntawd qhuas nws zoo nkauj. Tus niam tsev tim no tsis paub ntawv na. Tus niam tsev tim no tsis paub ntawv ces ho muab rau kuv tus nyab neem, tus no ces yog kuv tus nyab thiab xwb. Tus nyab yog txiv ntxawm tus tub tus nyab. Koj tsis pleev tshuaj los zoo, koj khi plaub hau kuj zoo heev, koj rog kuj zoo thiab, koj rog kuj zoo thiab. Lawv mus hais yuag thiab rog thiab si no lom zem kawg. Kev lom zem. Lawv si lom zem kawg na, ces muab thaij thaij me ntsis li no rau nej cov phooj ywg sawv daws tau saib.